ក្នុងរយៈពេលប៉ុន្មានថ្ងៃនេះមានផ្ទុះរឿងអាស្រ័យជុំវិញការប្រកួតសម្រាប់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈកម្មវិធីរបស់ថៃឈ្មោះថា Miss Grand International ការជជែកដេញដោលលើប្រធានបទមួយនេះកំពុងបន្តកើតមានយ៉ាងផុសផុលលើបណ្ដាញសង្គមក្រោយស្ថាប័ន Miss Grand International បានដកសិទ្ធកម្ពុជាភ្លាមៗក្នុងនាមជាម្ចាស់ផ្ទះរៀបចំកម្មវិធីប្រកួតសម្រាប់ក្រុមហែផលមិនមានជំនាញវិជ្ជាជីវៈ តែនៅថ្ងៃទី9ខែតុលាឆ្នាំ2022នេះស្ថាប័នមីសក្រែនកម្ពុជាបានរៀបចំសន្និសីទសារព័ត៌មានមួយដើម្បីបកស្រាយរឿងរ៉ាវទាំងនេះដោយបញ្ជាក់ថាអ្វីដែលកើតឡើងម្ចាស់កម្មវិធីថៃមានចេតនាចង់បំផ្លាញមុខកម្ពុជាចំណែកអ្នកតាមដានសង្គមយល់ថាទង្វើរបស់ស្ថាប័នមីសក្រែនអ៊ីនធឺណាសិនណលបានធ្វើប៉ះពាល់ដល់មុខមាត់កម្ពុជាលើឆាកអន្តរជាតិសម្រាប់លោកបណ្ឌិតប៉ាចន្ទរិនប្រធានវិទ្យាស្ថានប្រជាធិបតេយ្យកម្ពុជ
Miss Grand International វិជាកម្មវិធីធំមួយដែលមានការផ្សព្វផ្សាយច្រើនប្រទេសដែរហើយដូច្នេះហើយតែឬក៏ច្រើនភាពប្រកម្មរកុសការទាស់ខ្វែងគំនិតគ្នានៅក្នុងការរៀបចំកម្មវិធីនេះនៅកម្ពុជាក៏វាអាចប៉ះពាល់ដល់មុខមាត់និងកិត្តិយសកម្ពុជាខ្លះដែរបាទប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាតំណាងខាងកម្ពុជាហ្នឹងគួរតែចេញសេចក្តីប្រកាសជាលាលាអសរបាទខ្ញុំបានឃើញមានការធ្វើសន្និសិទកសែតព្រឹកមិញដែរដូច្នេះវាជាវេទិកាល្អដែរដើម្បីបកស្រាយនិងផ្សព្វផ្សាយទៅដើម្បីជំរះមន្ត្រីកុំឲ្យមានការយល់ច្រឡំឬក៏ឲ្យភាគីថៃហ្នឹងដាក់បន្ទុកមកលើតែកម្ពុជាលោកបណ្ឌិតឈុតប៊ុនថងអនុប្រធានវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃរដ្ឋបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាយល់ថានៅពេលមានបញ្ហាហើយយកទៅបរិហារបែបលំអៀងនឹងនាំឲ្យមានផលប៉ះពាល់លោកបញ្ជាក់ថាការបកស្រាយត្រូវធ្វើឡើងដោយមានភាពជាមនុស្សជាតិនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរជាការពិតនៅពេលដែលមានរឿងខ្វះខាតណាមួយហើយយើងយកទៅបរិហារយកទៅចោទសាយឬក៏ទៅធ្វើអត្ថាធិប្បាយបែបអវិជ្ជមានវាតិចឬច្រើនវាប៉ះពាល់ទៅដល់អ្នករៀបចំទីបឋមហើយទី2វាអាចនឹងប៉ះពាល់ទៅដល់ប្រទេសទាំងមូលនៅពេលដែលការធ្វើអត្ថាធិប្បាយការរិះគន់ការចែកផ្សាយហ្នឹងវាមានកម្រិតមួយបែបលំអៀងជាចេតនាមិនល្អអីទៅវាប៉ះពាល់ដល់គេឈ្មោះកិត្តិយសសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់ Miss Grand Cambodia ផងរបស់ប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលឬក៏របស់ប្រជាជាតិកម្ពុជាទាំងមូលដែរអញ្ចឹងហើយការយកទៅបកស្រាយការប្រតិកម្មណាមួយក៏គួរតែប្រតិកម្មក្នុងកម្រិតជាមនុស្សជាតិជាប្រជាជាតិមួយដែលមានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរមិនមែនជាទម្រង់ក្នុងការវាយប្រហារទេតែលោករដ្ឋសម្ដាប់អ្នកជំនាញអរិយធម៌ខ្មែរយល់ថា Miss Grand International មិនធ្វើប៉ះពាល់ដល់មុខមាត់កម្ពុជាទេព្រោះកម្មវិធី Miss Grand នេះជាការរកស៊ីបងយល់ថាករណីនេះការដែលគេផ្លាស់ប្ដូរគេមិនរៀបចំនៅកម្ពុជាយើងហើយទៅរៀបចំនៅប្រទេសថៃហ្នឹងបងយល់ថាវាមិនប៉ះពាល់ដល់មុខមាត់កម្ពុជាឬក៏វិស័យទេសចរណ៍នៅកម្ពុជាយ៉ាងទេព្រោះយើងត្រូវយល់ថា Miss Grand International ហ្នឹងគឺជាវិស័យឯកជនគឺជាការរកស៊ីអញ្ចឹងករណីនេះបងយល់ថាកន្លែងណាដែលគេចំណេញគេអាចទៅកន្លែងហ្នឹងព្រោះអីយើងត្រូវយល់អញ្ចឹងកន្លែងគេរកស៊ីអាហ្នឹងវាកាលណាគេរកស៊ីគេធ្វើការចំណេញហើយពេលខ្លះយើងដឹងហើយការរកស៊ីហ្នឹងវាមានករណីផ្សេងផ្សេងគ្នាដែលគេធ្វើការផលប្រយោជន៍របស់គេណាអាហ្នឹងជារឿងមួយមិនប៉ះពាល់ទេទោះជាយ៉ាងណាអ្នកនាំពាក្យក្រសួងទេសចរណ៍លោកតបសុភ័ក្របានប្រាប់វិទ្យុបារាំងអន្តរជាតិ FE ថានៅក្នុងកិច្ចការនេះមិនស្ថិតនៅក្នុងដែនសមត្ថកិច្ចរបស់ក្រសួងទេសចរណ៍ទេចំណែកជំនួបជាមួយបេក្ខភាព Miss Grand International កន្លងទៅអ្នកនាំពាក្យរូបនេះបញ្ជាក់ថាជាការទទួលជួបដោយភ្ញៀវផ្សេងៗដែរលោកបណ្ឌិតប៉ាចិនរៀនចាត់ទុកបញ្ហាដែលកើតឡើងនេះជាការខ្វះខាតកិច្ចសហប្រតិបត្តិការដែលមានការលិលាអសរជាផតាំងប្រធានវិទ្យាស្ថានប្រជាធិបតេយ្យកម្ពុជារូបនេះបញ្ជាក់ថានេះជាបទពិសោធន៍មួយដែលកម្ពុជាត្រូវមានកិច្ចប្រឹងប្រែងជាលិលាអសរច្បាស់លាស់ជាមួយអន្តរជាតិយោងតាមព័ត៌មានអ្វីដែលខ្ញុំបានដឹងនឹងបានឃើញកន្លងមកនេះវាជាឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងមួយដែលឆ្លុះបញ្ចាំងពីកង្វះនៃការកិច្ចសហប្រតិបត្តិការគ្នាដោយមិនយកគោលការណ៍ឬក៏មិនមានមិនដឹងថាមានឬក៏មិនមានទេប៉ុន្តែស្ដាប់មើលទៅដូចជាមិនមានការចុះកិច្ចសន្យាព្រមព្រៀងជាលាយលក្ខណ៍អសរដោយបានបញ្ជាក់ច្បាស់អំពីទាំងសកម្មភាពនីមួយៗពេលវេលាការរំពឹងទុករួមទាំងការចំណាយចំនួនឯណាចៃជាអ្នកទទួលខុសត្រូវតទៅនឹងការចំណាយចំនួនផងដែរបាទដូច្នេះជាបទពិសោធន៍ខ្ញុំមើលឃើញថាវាជារឿងល្អនៅក្នុងកិច្ចសហប្រតិការរវាងកម្ពុជាជាមួយនឹងអន្តរជាតិត្រូវតែបដោតទៅលើ
ແລະຄັນຈັບຈະເສດຄືມີແນ່ກິດປົມປຽງຈິເລລະສະຫວາຈະບາດລໍ Lúc dung cùng ếng, bà thiên mà xe mà đô, bà chì bà rốt nằm bây áp hệ vọt nâng xoan tập hiệp lực lăng thà mình cua bình tốc này từ mình thường mốt lờ rương này tì tại cua YouTube chì bọt bì sát xâm rắc lực rồi Kích sát ca rủ biếng đầy nẹ đầy riêng trong chì lực nà ổn rạch chiết nâng mì kren ổn rạch chiết nâng chùm mùi nâng cam bì chiết nâng thà ta bàn prôn riêng nê bẹp mách bà chân mên bàn này thà nà phê tì bì chọc bà tố nê từ mình thường mốt thê bà chân tôi ត្រូវរៀបចំរបៀបម៉ែងហើយលទ្ធភាពកម្ពុជាមានប្រមាណខាងមីក្រិនពិភពលោកនឹងមានបណ្ណាបាទអាហ្នឹងបានអាចនឹងដំណើរការធ្វើឲ្យមានការរៀបចំនឹងវាប្រព្រឹត្តទៅបានតាមការក្រុងទុករឺក៏តាមការចង់បានរៀងខ្លួនបាទបងអញ្ចឹងទេគឺការប្រព្រឹត្តទៅនៃការរៀបចំពិធីនឹងគឺវាមិនអាចបានតាមការក្រុងទុកទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំថាມັນគួរមានការបន្តទេប៉ុន្តែអាច គូថាមានការរៀនសូត្រពីពិសោធន៍នឹងដើម្បីកែលម្អសម្រាប់ពេលក្រោយទៀតទៅវិញណាបាទជាការភាសាកុំឲ្យមានការបន្តមកកម្ពុជាអីចឹងបាទលោកបណ្ឌិតឈុតប៊ុនថងបន្ថែមថាទោះក្នុងកម្រិតណាក្តីការបង្រួមបញ្ហាទៅជាគ្មានរឿងជាការប្រសើរតែទោះយ៉ាងណាលោកបណ្ឌិតថាត្រូវរកឲ្យឃើញពីមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានបញ្ហាព្រោះនេះជាមុខមាត់ប្រទេសជាតិសម្រាប់ខ្ញុំទេជាគម្រិតបុគ្គលក្តីជាគម្រិតក្រុមក្តីឬក៏គម្រិតជាតិកម្ពុ
về chế đường bờ xa bên tên bị đua bờ tây cái mai khang cái này bờ tây nơi không đồng bằng nhưng mình ai chế phát vì cách xã bật bật ca vì tụi nhà tụi nông rồi có vì khang được trong bờ tây ca ai tụi mình tụi mau đi hơi bờ dương này gì vì đó đường sụp cái được hiệp vì chủng niên vì professional lắm tụi bây nhà chủng niên cái nói vào tay tụi miền ca thọt lôi bờ sân chơi miền ca mình pin chất miền ca qua sẽ lót có dương chị cái này và thầm lá thế một đường ca một đường chim vào đó ca tiếp trong đi vì miền ca tiếp trong chỉ tràn hơi chẳng mà nước miền chủng này đang miền bọn bị sao miền cùng ru hơi tới hết ấy ban chơi một lịch thi nơi chân nằm bị bọn một thấy buồn để tiếp trong là cảm vị trí đấy thay vì miền chủng này khoác hạt tới chủng này khoác hạt nó bị chơi riêng thông đóng rứa coi chơi riêng ấy mũi đại bộ cô là mũi tròn kỳ chủng này tròn bằng khôi kỳ xuống kỳ địa vô đây thay nô bọn cảm vị trí tôi rồi khởi vì bồ tha bỏ cả nhà rứa có bay cái chân đại mà bộ cô nó đào từ chất sắp tới vì chơi riêng thông đó và xin chia riêng thứ bàn đó có chia một mùa chia sẽ đi lại thân ô có chỉ kết dục bằng cam gì đây vận tải bản thân chỉ miền ca bằng khối kết dục nam mũi có thôi ở bắt bằng kết dục sẽ đi lại thân ô bằng cam chi nào phong này và chẳng từ tệ từ đợt mưa có đào dục thì thó hay có mọi thứ đường tối tôi chỉ đường thùng lựa đặt sản đáp lực lang tha đường đi tục ở maha chân chỉ đạo về đầm lầy pro maha chân bàn xoay dư cho bác bị bệnh tịch ca đại ban cả lần cả này nít cả này chia cả này ai xuống đó nè chẳng tục ở cái nãy cam ca mình screen đứng tới hay được cô maha chân kêu vay đầm lầy từ đó cả riệp chom bắc kê nâng tới vì chơi riêng bay chiêng của mà chuẩn là lấy kê tam đan kê giáo chất cả hai kê xoay vô lượng pi bật cả niệm mùi nằm mũi vị trang mà chẳng nấy nữa được này bằng cách thao vì ở miền tây hạ y tế đó một một cảm chi chiêng nữa vì mình miền trung lúa y tế của e cả đây ní về cả đây đại kê rô si vì tu tới cả một năm từ một năm nữa lâu bệnh đất ba chân riêng bệnh to tha để chế phát mình cua thôi riêng này ở tới chơi riêng thông bệnh to tiết nội tì ព្រោះរឿងនេះជារឿងដែលមិនចាំបាច់គណៈភេកីស្ថាប័នមីសក្រែនកម្ពុជាបានធ្វើសន្និសីទសារព័ត៌មានបកស្រាយរឿងរ៉ាវហើយនោះការផ្ទុះឡើងនៃរឿងកម្មវិធីបវរកញ្ញាអន្តរជាតិមីសក្រែនអ៊ីនធឺណាស្យូណាលហាក់បីដូចជាចាប់សពគ្រប់ហើយបានដោយសារតែមានការឆ្លើយតបរួមទាំងការធ្វើសន្និសីទកសែតពីអ្នកតំណាងប្រទេសកម្ពុជាយើងដូច្នេះប្រជាពលរដ្ឋយើងហ្នឹងក៏មិនគួរដេញដោលបន្តដេញដោលដែលធ្វើ រឿងនឹងអ្វីទៅជារឿងធំជាងនឹងតរទៀតទេពេលពួកវាមិនជារឿងចាំបាច់ដែលយើងត្រូវនាំគ្នាបន្តវិភាគនិងតាមដានកកកាយលើកយកវាមកឲ្យកាន់តែវែងឆ្ងាយទៅមុខណាបាទគាត់ថា vậy đại diện của tài chấp và đóng cứ được khi mà được bị khen đau ông thà rồi cách xã bật bật cái chuyện mùi anh đã chết mình thà tôi rồi có thông cái đấy rồi tại vừa là ngồi xuống ba lô chỉ biết cứ miền ai cái xa cách sân nhà chơi lề lề so một tí cách xã bật bật cái nó đang tiếp chia rồi biết và cho ba lô trầm trữ nâng bị chia ban ở bành hà đại cát miền làng hay bớt sân chơi miền bành hà cát miền làng có dương miền ai cái xa cách sân nhà cả trầm trữ nâng chia chỉ cố làm bài đó sai vì ở bàn
trầm trễ nâng miền sơn tây phong lại mà lưu chứng ông anh chặt ca cho chơi với nhau nick nông sản cung chơi riêng bà sa muối để ai ở miền ca vô đăng căn tài tụ lùm tụ lì lơ đằng ni chim tha ca thì chơi với nhau ta mình đây sản cung có vị trí ca bà sa muối đấy đây sa thà hai mình phơi ở miền ca vô đăng căn đặt tụ lùm tụ lì thêm thiết là ông pi tầm nợ ca ông pi rập biệp này ca riệp chom ông pi câu ca bỏ kê và chim tha ca thì chơi nước miền bây giờ đây phần tế có dương có mình ai từ của ba nâng thôi ca sẵn than giang na giang na vì bố thầy dương mình bạn cho room được không cả thì chê được không cả thì trong mấy chắc là bạn chẳng đi chết của bạn chẳng dưỡng bạn đã sắp là phía kỳ thằng sang kháng không cả bỏ sài từ bình tầm mồi chẳng tê bạn lúc bật chốt bần thông lực lang thang chứ bắt đầu bình chênh mà tại dụ bọn này không đừng đi cụ tệ bình chênh đòi miên hải phó chê chiên bảo vệ ác sở rồi trong trang hỏi bọn ôn chứ bỏ rốt tốt bây thà bật chênh chi mà tệ dụ bọn tôi luôn từ lưu hai ca bật ca thamay thamay này có đôi rư có không bổng non ca bia kê tỷ dô sạc lấy thay nô chúng cảm giác đó có cua tai bật trên một tự do bay bằng hai hạt pol bằng hai nơi hạt ca bị chà na rồi khô rồi trâu chỉ chiên bà bịa cột kriết bà bịa asuru để nom ơi cùng hăng rồi có các phơi cùng được nền nó bị cằn để tụt láng thôi có biết bằng hai nơi khơi tha nẹt đại bệ trên mình tự dục bao lắm mình men chỉ mình nuốt đại miên dịch đi thay thô mình men chỉ mình nuốt đại miên sơn thô quần thô mình men chỉ mình nuốt đại miên ả địa thô chỉ ảo chân cù chỉ viên tôi bay thà nẹt đại tàu mua bằng cách rồi có bằng plơ rồi có bằng hai nhưng không từ rung nào mình lõ ở có từ tua vô ho lúc đó luôn có tức nhưng nếu tại rẽ xa chung hồ trong bàn dục đi thô rồi có bệ trên mình tự dục bao đồng bay cà tía Michigan Cambodia được gọi bởi chế bộ đoàn khả mạng dưới bản thái dương có trâu đã xa kể từ dưới sẽ đầy thay thố không nghiêm chế bởi chế chết mối đại biến bỏ bật thô của nửa thô xô thô ở dạ thô đấy bản ai thua ở cả phía mối bài chế thua ở dưới bắt bằng nữ kể từ dưới sẽ đầy thay thố được bỏ dưới tư bản lúc xung mạp nẹ nông bê kéo xung bỏ bật thô nâng với chất sở lập bản ở rung lịch thá cả bởi cuộc xâm rõ miền cam vị thi chế tràn bà cam vị thi Miss Grand bị bạ cho xâm rõng cua rô cam vị thi xanh thiết đàm miền bà giáo đo sân công trình này nâng thà ca chế tràn nông tài trên tài rô ca rơi an khá nề tài bật nổ cả bởi cuộc bỏ bỏ cả nhà rưu cả bởi cuộc xâm rõ nế bởi miền tràn mẹn tầm miền tà Miss Grand International lưng bồi tế chân không cả này đài mình miền ca cho xâm rõng khá nề rưu cả lòng bạc không cả thư ca rộng khá nề chân vì sai ai cái chung dưỡng ai rộng bơ tùm rộng để cả bởi cuộc chém xế để mình tự dõi chiên đo sử cung á hay là chui lực mục bọt và tiết chiệt chân tới nè bỏ mùi mặt trời tại sao cả mùi mùi xây bên tiết nó có lọ này hay cả cho chê về nhẹ chả ăn không rưỡng thì không sử cung nóm tại đó là cả sọc cơm cả rưỡng ăn